De nouvo nou rezwenn pour en lot nouvel spor. Bonswar e byenveni pour swiv. Nou konmans avek volleyball dan tournwa kalifikasyon kontinantal ki ti demare yer. Sans pour bann zonm kalifye sa tournwa i dan sonm, parski zot perdi zot de match kont bann Malgas ek Morisyen. Par kont, bon nouvel pour lekip fanm Sesel, ki konpri Angelique Adeline ek Dania Hoareau, zot ranport toulede zot match ki fer zot kalifye pour zwe konpetisyon kontinantal. Dan zot premye match yer, zot bat bann Morisyen 2 set lo 0. Dan premye match pour bann fanm, lekip Sesel ki konpri Angelique Adeline e Dania Hoareau ti fer fas kont duo Morisyen, Valentine Paul e Steffi Rosalba. Match ti sere lo boner ant sa de lekip, kot tanzantan skor ti vin egal parey 7 partou e 10 lo 10. Angelique e Dania ti dousman dousman ouver lekar skor lo zot oponan, ki ti pe donn pa mal rezistans zot osi. Lo sa zoli rally ant sa de lekip, Angelique i fini li avek en spike pour fer skor ariv 20 lo 15. Se lo servis Dania ki zot met en lafen avek premye set, lo skor 21 lo 15. Dan dezyenm set, Angelique ek Dania ti konmans pli for, kot la zot servis, latak e defans ti pe mars ase byen, konpare avek bann Morisyen ki ti pe kit bokou lespas e fer bokou fot ki ti pe kout zot ser. Lo sa aksyon ler Dania i blok Valentine, skor i vin 8 lo 2 pour sa de Seselwa ki ti menm arive pour fer skor vin 13 lo 7. Me apre sa, bann Morisyen ti retourn dan zwe, kot zot ti montre plis determinasyon, e lo zot kote Angelique e Dania ti konmans fer bokou fot, e la bann Morisyen ti monte e fer skor ariv 14 lo 15, en pwen par deryer sa de Seselwa. Me Angelique e Dania ti reakte vitman e reouver lekar skor, la Dania i fer vin 19 lo 16, zot pa ti vir deryer, zot ale pour ranport sa set 21 lo 15 e sa match 2 set lo 0. Match ti en pti pe challenging pour nou premye match pour konpetisyon. Nou konmans en pti pe slow, so, yeah, nou pe esey nou mye pour nou ariv pli o posib, yes. E dan dezyenm match ki ti zwe yer menm, Angelique e Dania i fer viktwar 2 set 0 lo duo Malgas Andrew e Yannick, ki fer zot fini premye, donk kalifye pour konpetisyon kontinantal. Lo kote bann zonm, Enrico Ernesta e Jerry Lozaique ti rankontre le de zwer sorti Madagaskar, Waltanio e Julio. Se bann Malgas ki ti domin zwe lo konmansman, kot la atraver zot bann mouvman vit dan disab e latak presi, zot ti pe donn sa duo Seselwa bokou problenm. Me Enrico e Lozaique pa ti tro les lekar pwen agrandi bokou lo zot, menm si pour lamazorite letan zot ti deryer lo pwen, zot ti menm fer match ariv egal 14 partou e pran lavans 17 lo 15. Me sa de Malgas ti sirmont pwen e fer ariv 19 lo 19, e se zot ki fer diferans, zot ranport sa de dernyen pwen pour pran premye set 21 lo 19. Dan dezyenm set, Ernesta ek Lozaique ti konnen ki zot bezwen ranport sa set pour anpes sa match termin la. Lo servis par Enrico, move resepsyon lo par Julio ki kit pwen pres ant sa de lekip, kot skor ti ariv 15 lo 12 dan faver bann Malgas. Sa de zwer ti reste konsantre dan zwe e montre sa lanvi pour fer match terminen, e se sa ki zot ti fer lo sa aksyon, zot ranport sa set 21 lo 15 e sa match 2 set 0 lo Enrico ek Jerry. Nou'n perdi, me selman i pa'n en move match. Nou premye match ki nou'n zwe. E apre tou, en pe mank practice. Nou konnen pour dir en bon pe letan ki nou pa zwe beach volleyball. Tandis ki sa de Malgas, zot in fer bann tournwa tanzantan. Me selman, kantmenm, i en pti pe bann bokou fot ki nou'n fer, ki'n kout nou en pti pe sa match. Nou pe esey fer boul difisil pour sa de Malgas pa gannyen, pour zot an retour anvoy nou boul fasil, me selman i pa'n marse, in fer nou fer fot. Touzour konsernan sa tournwa, i annan prezidan lo kote kontrol Komite Zone 7, Jean-Michel Dedan, ki'n partaz lenportans sa konpetisyon kalifikasyon kontinantal pour bann pei Zone 7. Se en tournwa tre enportan pour bann pei de la zone, parski zot pe viz en kalifikasyon kontinantal an vi des Jeux Olympiques 2028 à Los Angeles. Se la premyer faz kalifikasyon. E o nivo de la KVB, lozikman, pou annan de faz de kalifikasyon. Enn sa lannen isi, probableman enn dezyenm lannen prosenn. Pourkwa? Parski kan nou lekip de la zone, nou koz lo zone 7, konm nou dan zone 7, kan zot pou ganny kalifikasyon pour al zwe Jeux Olympiques, li enportan ki nou bann zwer i annan bann tournwa omologe de la FIVB. Alor, se pourkwa le bi de la zone 7, nou pe vin la pour zwe enn kalifikasyon, e deryer nou pe fer enn tournwa zonal. Olye ki nou bann atlet pou ganny enn tournwa omologe, zot pou ganny de tournwa omologe ki pou ed zot pour laswit zot parkour pour le kalifikasyon aux Jeux Olympiques. Nou reste touzour avek volleyball, sa fwa si bann ki zwe dan lasal 6 kont 6. Demen i annan konpetisyon pour lakoup sa federasyon ki demare. Apartir 5 er edmi dan match fanm, Saint Louis Bombers pou zwe kont Premium Cobras Ladies, sa pour lo court A. E menm ler lo court B pou annan lot match fanm, sa enn pou ant Anse aux Pins Ladies ek Espoir B. Tandis ki 7 er diswar lo court A, dan match zonm, Airwaves pou zwe kont Survival. Sa bann match SVF Cup pou zwe Palais des Sports. Nou vwar foutbol aprezan. A lokazyon 50yenm laniverser lendepandans, Legend Foundation ti organiz en match lesanz ant bann lezann sorti Sesel, ki enkli de lekip, enn sorti Mahé e lot sorti Zil Pros, apele Inner Island Legend, ensi byen ki en lekip Morisyen apele Reste du Nord. Dan zot rankont isi, sa lekip Reste du Nord, bann lezann Morisyen, ti fer viktwar kont toulede lekip Seselwa lo penalti. Match Inner Island Legend ti zwe Sanmdi Praslin, skor ti termin 1-1, apre bann Morisyen ti gannyen 4-2 lo penalti. E dan match yer Stad Popiler, skor ti termin 2-2, e ankor enn fwa dan penalti, bann Morisyen i fer lesansyel pour ranporte 3-2. Annou swiv sa reportaz Gervais Dubillon. En lesanz ant bann lezann dan foutbol Sesel e bann Morisyen ti ganny organize isi. Sa aktivite ti form parti selebrasyon 50 an lendepandans. Dan sa match la, Seychelles Legend, ki ti dan triko ble pal, ti pe lager dir pour onor Sesel e fer bann Morisyen konnen ki nou bann lezann i ankor kapab. Ler ki mon pe mansyonn bann lezann la, mon pe fer referans lo bann zwer tel ki Godfrey Denis, Nelson Sofa, Alpha Balde, Alex Nibourette, Tarek Patel ki vey dan gol, e plizyer lezot ankor. Dan 10yenm minit, Roy Gilly ti vin pre pour ouver skor, me son lesey ti pas par lao bar. 2 minit pli tar, sa menm zwer ti koriz son fot ler i skor lo sant pour fer skor vin 1-0. Bann lezann Sesel ti domin sa premye 15 a 20 minit. La dan 25yenm minit, bann Morisyen ti menas gol Seychelles Legend, me golkip Havelock ti fer en zoli save pour gard lekip Sesel devan. Reste du Nord, sa lekip sorti Moris, ti egalize dan 33yenm minit, ler Shot Merlin i bat keeper Tarek Patel dan gol pour fer skor vin 1 partou. Le de lekip ti al dan vestyer avek sakenn en gol apre sa premye lanmwatye. Dan dezyenm lanmwatye, bann Morisyen ti pas devan selman 2 minit apre kick-off. La, Roddy i bat laliny offside e lob keeper Tarek dan gol pour met Reste du Nord devan 2 gol lo 1. Lekip Morisyen ti domin sa dezyenm lanmwatye kot bann veteran ti war zot pe zis tay deryer foutbol. Anmezir ki match ti progrese, bann zwer Seselwa ti reantre dan zwe. La dan 73yenm minit, shot Alex Nibourette i fors keeper Billy pour fer en bon save pour gard son lekip dan zwe. Me 2 minit pli tar, Billy pa ti reisi anpes boul fini dan lasenn lo sa zoli gol skor par Dave Malcouzane ki met skor egal 2 partou. Sa skor ti reste ziska souflet final, ki vedir match ti bezwen desid dan penalti. Dan penalti shootout la, le de lekip ti mank sakenn trwa penalti e skor de. Bann golkipa ti pe montre ki malgre laz i en pe avanse, sa leksperyans i ankor la, sirtou Nelson Sofa ki ti pe fer bann zoli save. Reste du Nord ti skor son sizyenm penalti, e keeper Billy ti tir son dernyen penalti e donn viktwar lekip Reste du Nord 3-2 lo penalti. Pandan half-time, Legend Foundation ti prezant Percy Laramee avek en shield konman en siny lapresyasyon e rekonesans pour son kontribisyon ki in anmennen dan foutbol Sesel. Ah, nou lekip in byen zwe. Ou konnen, enn de bann ti koze piblik, lendepandans ki 50 an, byen, bezwen fer sa pour nou, sirtou nou pei zanmi Morisyen vini partisipe. Tre byen, mon byen partisipe. Selman lafen nou fini 2 lo 2. Alafen la dan penalti. Tir o bi, ou trouve mannyer pe pase dan World Cup. Zot pe get World Cup, zot pe krwar bann tim Lafrik mannyer pe partisipe dan World Cup, pe tap penalti. E nou konnen nou pa sanse dan penalti, nou perdi dan penalti. Selman ti vreman bon, vreman enteresan. Sa ti retar ki nou'n gannyen. Selman nou pou kontinyen fer sa lavenir. Kanmarad, bann dalon, bann kanmarad Seselwa, mon remersi tou bann personn e mon annan en panse spesyal pour kanmarad Don e tou son lorganizasyon ki li finn organiz sa foutbol la. Wi, sa foutbol la, sete ekselan pour nou. Nou finn vin zwe de match foutbol. E sa proze la, li pran nou en bann lannen pour nou fer li sikse e nou finn sorti avek en viktwar ozordi. Sa match la, vreman, mon respekte lekip adverser ki finn fer en bon match. E a nou nivo osi, nou pa finn demerite. Res di Nor finn zwe son foutbol. Bon, bezwen annan toultan enn gannyen, enn perdi. E an grosso modo, mwan, mon dir, Sesel, li annan tout potansyel. E en koreksyon lo kote volleyball, bann match Lakoup Federasyon pou konmanse Vandredi le 9 Me, non pa demen. Dan basketball, ozordi i annan en match pour bann zonm dezyenm divizyon. La Anse Royale i bat Mont Fleuri Ballers 76 lo 57. Aksyon basketball pou kontinyen demen avek ankor en lot match zonm dezyenm divizyon. Apartir 5 er edmi, Harry Hoopers pou rankontre Premium Cobras. E parey i leka, bann match basketball i zwe Victoria Gym. E lo kote atletik, sa federasyon pe organiz zot sanpyona nasyonal sa wikenn. Anfet, konpetisyon in konmanse ozordi e pou kontinyen demen apartir 4 er edmi e termin Sanmdi 3 er apremidi, Stad Linite. Nouvel Sport i termin la pour ozordi. Mersi pour swiv.